Em khó đằng nông nghiệp nó là tí nít tam mươi tuổi tí nít là hạt Kasulai cái cái sạch này sung ma ka suka tam ni ba na ji sung ta or kai mani balu khasi ni jaga wa ngai hai pa no tabu ko borok sung dang ye ko sung dang dong ma yak ta ngai bo puila bolong ho puru no borok saka sung ka suya kon bolong ho tu sung mana kha ngai ho sawa sung bolong ho sibe ke se no no sung dang gi nai ngai pa no bolong ho goi pai kha sung hai kon ma yak ko tai se borok ta or pai kha jaga wa apru ma yak ko tabu bo budu do sung goi pai be kha hai kon sung ta go dang dong ma yak busuk balok aja ta or ka bene bo hai bo bisu kai menabo iko 2023 kai man de rang kai baksa mangkha baksa maya baksa ka January mangkha 2024 January mangkha betung himan ya kita geno tabuk sabun nasinai tongoro je mohai ke lama kasan tabu sing officer ong nasin tonggo video te DM te utawani manager maburo no sing nasin tong engineer jor jadi bono tin borok final hai malai phe geno bujor ti Kasulai ne mulam je phaya sa tong nai lamo nungmo bo tini bo amchai tini mono mulam Kasulai mene singmo sukian di debil amsai Khowai kong road sukia bari andak lai tesun